Siacun Pathian bia kan rel lai i nan ṭhutnak zong a sau deuh caah vang dir tau law Pathian bia kan rel lai tawi tein thla ka cam ta lai. Pakhatnak rel ka duhmi lamkaltu ngan 16 a hme pakhat in pathum. Lamkaltu ngan 16 a hme pakhat in pathum. Paul cu Derbe khua le Lystra khua ah khan a lan chin. Khika Khrihfa pakhat a min Timote a simi kha a rak um. A nu zong cu zumtu a si ve i Judah mi a si. Sihmanhsehlaw a pa cu Greek mi a si. Lystra le Iconium i a ummi unau pawl vialte nih Timote cu an thangṭhatmi a si. Paul nih cun Timote kha i ṭhit a duh caah a cuarpar kha a tan. Cu bantukin a tuah cu khika hrawng i a ummi Judah mi vialte nih Timote a pa cu Grik mi a si ti kha an hngalh caah a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pahnihnak rel ka duhmi Filipi ngan pahnih a hme 19 in 22. Filipi ngan pahnih a hme 19 in 22. Nan thawngpang nih lungṭhatnak a ka pek lai ti ruahchannak ka ngeih caah Timote kha nan sinah tuan i ratter kha a si kho lai tiah Bawi Jesuh cu ka zumh ko. Amah lawnglawng hi keimah lungthin bantuk a ngei i nan zawn aan ruat taktak tu hna cu a si. Midang cu anmah rian lawng kha an ruat cio i Jesuh Khrih kong kha an ruat lo. Cu bantuk mi a si taktak ti cu nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko i zeitindah keimah le amah cu pa le fa bantukin thawngṭha rian kan ṭuanṭi kha nan hmuh. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian, na bia cu a nung i a ṭhawngmi a si caah Thiang Thlarau nangmah lawnglawng nih na fianter khawh caah atu zongah zultu ṭha Timote kong kan chim tikah nangmah lila nih kan chimpi law na duhnak langhter law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a sinak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Ka lawm. Zultu ṭha hna kong hi kan chim pah lengmang. A bikin kei nih ka hei chim lengmang i nihin zong hi zultu ṭha Timote kong kha chim kan duh. Zultu ṭha Timote kong kan chim hlanah tunai i ca ka relmi pakhat te kong chim ka duh i Tuluk pawl nih hin thil pakhat an rak tuahmi cu ritte thah dih khi si. Ritte kan timi cu lo a kan ei piaktu va hme tete khi si le kan fale nih nan van theih lo sual ah Mirang holh cun ka thei ve lo. Ritte a hme te va hme te khi thil cinmi a ei hmangmi pawl khi an si. Le lo a tuahmi pawl nih khan report an tuah i cozah nih hi ritte pawl hi hong kan thah piak u zeicah tiah cun kan facang an ei dih ti si. Kha caah khan an tuah i sin kah ciammam i ritte kha a thong bak in an thah hna, a thong a sang in an thah hna i an van thah hna thla thum hnu ah an hmuhmi cu zeidah a si tiah cun an lo kha tuannak in khan a rawk deuh. An thil cinmi kha tam deuh a rak rawk. Zeicah tiah cun ritte nih khan anmah an thil cinmi ei lawng si loin khaka an cinmi hna a hrawk khotu rungrul pawl zong kha an rak ei chihmi kha an philh diam ai. Le cucaah cun ritte an thih dih caah khan rungrul pawl kha an nung ciammam i rungrul pawl nih khan thil cinmi kha a let in an rak ei i a si kho lo an ti ritte thah kha an ngol ti si. Brazil le Argentina ah hin zeidah an tuah ve ti ahcun chizawh le sanghar le chimbu kan thah dih hna lai an ti. Brazil hrawng ah khin zeidah um ti ahcun Amazon tivapi khi um le khi tivapi hrawng tupi khi amak taktak mi si. Khika hrawng i a ummi chizawh vialte, sanghar vialte, chimbu vialte kan thah dih hna lai an ti. Tam nawn te an van thah hna hnu ah an hmuhmi cu ti. Vai ah fih fih anung fih nung deuh si le phun dang van ka ruat hlah law van ka ngai thiam u. Kha an thah hnu thla thum chungah hin zeidah a karh tuk ti ahcun rul a karh tuk ti si. Rul a karh tuk, rul hme tete zong vei zong kha khoika kip ah hin thingkung kip le ram kip ah hin rul kha an um dih ti si cu. E a si kho lo. Vei ah sanghar nih chimbu nih rul an rak ei hi kan thei lo cu te. E kan philh diam hi hi. Cucaah cun anmah hi thah lo ah a ṭha lai ti kha cozah hrimhrim nih nawl an chuah ṭhan e timi kha nizan nai ah ka relmi te an si. Cu nih cun a langhtermi cu zeidah a si tiah cun sermi thil vialte hi anmah le an zawn cio in hin ṭhathnemnak kan rak nei dih ko timi te kha a rak langhter i taksa ram zongah cucu a hmaan i thlarau ram zongah cucu a hmaan hoi. Thlarau ram zongah hin ministry kip ah hin ṭhathnemnak kan rak nei dih. Mikip hi ṭhathnemnak kan rak nei dih. Pathian nih a kan sermi tete kan dirhmun in hin ṭhathnemnak kan rak nei dih i zultu hna dirhmun an dir zongah hin ṭhathnemnak a neimi tampi an ṭhathnemnak tu he ai dang cio i an ṭhathnemnak tu kha Pathian nih Jesuh Khrih sunparnak caah a rak pek ti kha kan hmuh. Kan hnule kan chim lengmangmi zultu ṭha Peter te hna an rak um. Zultu ṭha Paul te hna an rak um. Zultu ṭha Johan te hna an rak um i zultu ṭha Silas te hna, cun Andrew te hna, Matthai te hna an rak um. Atu kum thong hnih hnu ah kan van theihmi hna minthang deuh pawl an um bantukin kan theih ti lomi hna an konglam zong Thomas hna kha zeidah a lawh hnga ti kan thei ti lo. Matthai hna zeidah a lawh hnga ti kan thei ti lo. Maka hna hi zeidah a lawh hnga ti kan thei ti hna lo nain anmah le an sining cio an ṭhahnem dih ti kha fiang tein a lang. Cucaah cun minthang deuh pawl an um bantukin an ṭhathnem bantukin minthang deuh lo tiah kan hei ruahmi hna zong hi an ṭhathnemnak tampi um ve ti kha hi zawn ah hin Pathian nih khuaruahhar i rian a ṭuannak kha kan hmuh i cu lakah cun nihin ah hin zultu ṭha Timote Timote hi mi ṭhahnem taktak a rak si. Paul tluk cu a si lo kho men, Peter tluk cu a si lo kho men minung tahnak ahcun. Sihmanhsehlaw Pathian nih Timote hi khuaruahhar in a rak sersiam vemi le a auh vemi a si ti kha fiang tein hi ah hin kan hmuhmi si. Hika hin kan van zoh lai i Timote hi ahodah a si timi hi zoh u sih law. Timote cu khoika dah chuah ti ahcun Lystra khua a chuakmi pa a si. Tuanbia nih a kan chimmi ahcun AD kum 17 hrawng ah hin chuak sehlaw a dawh ee ti. Lystra cu nan hei hmuh ko lai i Cilicia timi pinlei ah Lycaonia, Lycaonia timi peng kam ah khin a ummi si i khika Lystra timi te khin an van hmuh lai. Lamkaltu chung nan hmuh a si ahcun Paul le Barnabas a voikhatnak khual an tlawnnak ah an va palmi a si. Khika hmun ah khin Paul zong kha lung in an cheh i a thi cang tiah khualeng ah an hlonh i thla an cam tikah a nung ṭhan i khuachung ah a rak luhnak kha Lystra khua cu a si. Lystra khua cu Lycaonia peng chungah a um. Timote a chuahkehnak a vawlei hi tuchan ahcun Turkey ram chungah khin a ummi si. Turkey ram ah khikhi vialte khi a ummi si ti kha van chim ka duh. A chungkhar kong Timote a nu cu Zunis timi Judah mi nu a si i a pa cu Greek mi a si. A pi Lois hi a nu nu hi Judah mi a si. Judah phung hi an kan chimh tikah nu lei in an kal cu annih cu nu lei in an kal i an nu le hi Judah mi an si ahcun Judah miphun an si viar an fale kha le cutin cun an kal ve. Cun American ram i Judah mi nu a ṭhimi paoh khi pa nih khin anmah Mirang si zongah German an si zongah German tiin khin an i ti lo, Judah mi tiin khin an i ti viar i cucu an kal ning phundang te rak si ve. Timote kuat nih a ngan pakhat hme panga ah Paul nih fiang tein a kan chimh, kan rel ti lai lo. Timote cu a no lio tein bochan tlak in Jesuh zultu ṭha aa chuahmi a si. Paul nih hitin thazaang a peknak zong kan hmuh. Timote kuat khat a ngan 4 12 si lo mei? Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zomhtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na na biachim na holh rel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. Na kum a no ruangah ti le cangka in Timote cu mino a si ti kha fiang tein a lang. Hika hin Paul le Timote, Timote cu Paul nih a rak ton ah hin kum 30 hrawng a si lai tiah scholar pawl nih cun an kan chimh i Paul hi 50 dengmang, 48 50 dengmang si dawh a si ti hi an chimmi a si. An hmanthlak tampi um nain khikhi hmanthlak pakhat khi an i no can ning kha an van langhternak khi ka van langhter duhmi si. Timote cu Paul nih ka fa tiah a auhmi pa, aa bochan ngaimi pa zong a si. Lystra le Iconium khua hrawng Khrihfabu nih an chim thiam ngaingaimi a rak si. Pathian rianṭuannak ah hin midang nih chim thiam zong hi vei ah a caancaan ahcun a rak herh ngai ve. Ah anih khi zumhtlak a si, anih khi zumhtlak lo a si tiah kan timi khi voi tampi cu an rianṭuannak zei kan ti lai, biakhiahnak a bawmtu hna khan a rak cang i Iconium khua le Lystra khua i zumtu hna zong nih an rak chim thiam ngai tikah Timote hi Paul lungthin zong ah hin a rak caam khunnak a si lai ti hi an ruahmi a si. Timote le Paul amah Timote cu Paul cakuat ṭial a bawmtu zong a rak si. Thonginn chungah tikhin ca an rak ṭial. Paul khi zoh u law thir cikcin in an hrenmi a si. Cun Rom ralkap pa nih a cawnghmi pa a si. Khi buin khin atu i cakuat kan neihmi pawl hi an rak ṭialmi a si cu. Nangmah le keimah computer hmai i ṭhut i ṭial bantuk sarem ngai i um hi a rak si lem lo. Thonginn chungah an ṭial ning hna cun khinak hmanh in khin fak deuh in a ke zong thir in an ṭem i a kut zong an ṭem i cutin cun thong an thlak ti kha tampi ah kan hmuhmi si i khakha khi buin khin Pathian bia an rak kan kuatnak kha a si ti kha van langhter duhmi si. Timote sinah Paul nih cakuat pahnih a kuat ve. Midang Khrihfabu dang zong an kuat pinah amah pumpak hrimhrim zong kha a dang le lawng i an rak um lio ah rian a rak ṭuan hnu ah Paul nih thonginn chungin ca a kuat timi kha an hmuhmi a si. Timote cu martyr in a thi a donghnak ah. Timote hi martyr in a thi ti hi kum 80 hrawng a si ahhin Efesa khua ah bishop a rak ṭuan i ti AD 90 le kum 7 hrawng ah hin martyr in a rak thi ti hi tuanbia nih a kan chimhmi a si. Hi lio ah hin Rom siangpahrang cu Domitian timi pa a si i Khrihfami kha a rak hrem ngaingaimi pa a rak si. Cucaah cun khua kip le hmun kip i hruaitu tampi kha Domitian nih hin a rak thah ve hna i cu lakah cun Efesa khua an bishop Timote zong hi a rak i tel ve ti kha tuanbia nih a kan chimhmi a si. Efesa khua cu hika i Johan kan ti lengmangmi zultu ṭha Johan kan ti lengmangmi a rak umnak kha si le Domitian nih hin Johan hi Pasmos tikulh ah a rak ṭhawl ti hi tuanbia nih a rak kan chimhmi a si. Cucu Timote kong tlawmpal te ka van in piah duhmi hna a si. Le Timote nih hin zeidah a kan chimh timi hi tuchun ahcun ruahṭi ka duhmi si. Timote nih pakhatnak a kan chimhmi cu nawlngai tein Pathian a bia. Nawlngai tein Pathian Jesuh Khrih a zul. Nawlngai tein Jesuh Khrih nih a hmanmi Paul a zultu ah ai chuah. Le Timote nunnak kan zoh tikah hin nawlngaihnak hi khuaruahhar in a lang ti kha a fiang. Nihin Khrihfabu chungah Khrihfami kan nunnak ah Jesuh Khrih kan zul kan tinak ah Jesuh Khrih kan zum kan tinak ah hin nawlngaihnak a muru si zia kha Timote nunnak nih a kan cawnpiakmi a si. Nawlngaihnak nun kha kan cawn ve lo ahcun kan nunnak hi a ping a pang ah a kal kho lengmang. Cucaah cun nawlngaihnak nun kan timi hi Timote nih pakhatnak ah a kan cawnpiak i Paul nih a von sawm tik zongah el lo tein cun kum 16 kum 17 kum sawm kum 20 kum 30 hrawng si zongah cuarpar na tan hau kan thawngṭha chimna hin dawntu na si sual lai tiah a ti tik zongah khan nawl ngai tein a zulh i cuarpar zong ai tan i kha ning tein khan an tuanbia zoh tikah Paul he an i zulh khalhnak le Paul a rianṭuannak zoh tik zongah Timote hi khuaruahhar in a nawl ngai tein a rak zultu a si. Barnabas he cun bia an i el an i si. Hmanhsehlaw Timote hin Paul hi an i si ti um lo. Ka fapa a si tiah ti tu ah a rak ti. Atu nai Filipi cakuat i kan relmi zongah khan a mak tukmi cu zeidah a si ti ahcun a dihlang cun ka van chim lai lo i amah lawnglawng hi ti Paul nih Timote kha mu amah lawnglawng hi keimah lungthin bantuk a ngei i nan zawn aan ruat taktak tu hna a si ti. A hme 21nak kha zoh hmanh law midang cu anmah rian lawng kha an ruat cio i Jesuh Khrih kong kha an ruat lo a ti. A sullam cu Timote tu cu Jesuh Khrih kong kha a ruat peng. Jesuh Khrih kong kha a ruat peng, thil dang kong kha ruat loin Jesuh Khrih kong kha a ruat peng ti kha Paul hrimhrim nih sang ngai in a chim thiammi si. Paul cakuat hi zoh u law Timote tluk in a cawimi an um lo. Paul cakuat hi rel lengmang u law Timote tluk in a cawimi ahohmanh an um lo. Timote cu keimah lungthin a putu, keimah bantukin nan zawn an ruattu hna, Jesuh Khrih kong lawnglawng a ruatmi pa a si ti kha fiang tein Paul hrimhrim nih hin recommendation a kan tuahpiak. Recommendation a tuahmi Paul nih a tuahmi hi midang an um lo. Peter kong te hna a tam tuk um lo cu a siknak kong te hna Galatia kan hmuh ko kha. Hmunkhat i an va ṭuan lo ca zong a si lai, a ruang tampi ruang a si lai i asinain Timote cu sang ngai in a chimmi pa a si. A thih lai i a donghnak i thong inn i a um i a van ngaih cemmi ka sinah ra seh law cutiang cu van ka put seh law tiah a timi tete ciang zong a van cahmi cu Timote kha si. Midang kha an si lo. Rak ra, khuasik hlan ah hin rak ra. Ka angki chahpi zong kha, ka saphaw angki zong kha rak keng hna. Ka cauk saphaw cauk zong kha rak keng hna. Thil lum deuh zong kha van ka put ti tiang in ngamh ngai in le naihniam ngai in a van cah i a bochan ngaimi cu Timote hi a si. A sullam cu Timote nih Paul hnu hi biatak tein a zul, lungtak tein a zul, nawl ngai tein a zul ti hi fiang tuk in a lang. Ni ni Khrihfabu kan i hruainak zongah, Khrihfami kan nunnak zongah, Khrihfami nih ministry kan i hunnak zongah hin nawlngaihnak hi a muru ngaingai a si. Hi kan tuanbia ṭial Will Durant timi nih a ṭialmi ka relmi cu hi si. Luatnak caah dohnak kan tuah tawnmi nih hleihluat thil a kan phanhpi tawn a ti. Freedom caah hehchat tiah fighting kan tuah i a phunphun in fight heh tuknak kan tuah nain hleihluat thil a hung chuak ve tawn e a ti. Zeidah a chuak a ti. Zeidah chuak te cun uktu paohpaoh kha doh ding timi ruahnak a chuak e ti. Uktu paohpaoh kha doh ding timi ruahnak a kan chuahter tawn a ti. Fale nih nu le pa kha doh ding timi ruahnak a chuak tawn ti. Siangngakchia paohpaoh nih sate kha doh peng ding timi kha a chuak tawn e ti. Hruaimi nih hruaitu kha doh ding doh peng ding timi kha a hung chuak lengmang e a ti. Zakhat zakhat a chuak tinak si lo mu. Sihmanhsehlaw kha thinlung nih khan kha bantuk thinlung kha a hung lut lengmang e ti. Asinain a ngaingai te cun kha bantuk tahchunhnak ah America nih an chimmi cu 60s an ti i 1960 kum ti kha 60 60 kum khat in 60 kum kua tiang kha 60 kum ti si le 60 kum chungah khin hi hi bantuk ruahnak tampi a hung chuak. Lekha a chuakmi kha hi hi pa nih hin a tlang a van kawm tikah a timi cu hi bantukin a chuakmi nih hin ti sunghnak lawnglawng a chuahter ee ti. Teinak kha si loin sunghnak lawnglawng hi a chuahter ee a ti. Cu pinah zapi nun ah hin ti. Zapi nun ah hin zeidah a karh ti ahcun nu le va i ṭhennak a karh ee ti. Nu le va i ṭhennak a karh ti. Cun cun hmanthlak ṭhalo mu hmanthlak ṭhalo timi cu nu le pa hmanthlak ṭhalo pawl kha kha pawl vialte kha a let tam tuk in a karh ee ti. Pakhat le pakhat hi Khrihfabu pakhat le pakhat zong innchungkhar pakhat le pakhat zong hi zeidah a karh ti ahcun dawtnak a zor ti. Dawtnak zornak kha a karh ti. Dawtnak a karh ti si loin dawtnak zornak tu kha a karh chin lengmang ee ti. Chawlehnak ah dinlonak a karh chin lengmang ti. Chawlet chawhrawl pawl vialte nih dinlonak kha pakhatnak an chiah i a sullam cu miaknak lawng kha pakhatnak ah an chiah i zeitindah khi nu khi ka miak khawh lai, zeitindah hi thil cung in hin zeitindah ka miak khawh lai timi lawngte kha an ruat i kha vialte kha a karh. Dawtnak kong kan chim deuhdeuh i dawtlonak kha a karh ee ti. Zumhtlak sinak kong kha kan chim deuhdeuh i zumhtlak silonak, zumhtlak lo sinak tu kha a karh dang lo an ti. Cucaah cun hihi dirhmun nih hin kan nunnak taktak hi a sersiam kho lo. A sersiam khotu taktak cu Jesuh Khrih lawnglawng a si ti. Hallelujah. American ram ah kan uar ngaimi ti cu mah serem ning in khuasaknak, mah pumpak covo a zatawk a um ko nain hleihluat tuk i hman kha kan uar chin lengmang ee ti. Kanmah Laimi community zong ah si ko cu kan hnulei kum hra kha van tuak hmanh u, kan hnulei sau dah ummi kum 20 pawl van i tuak hmanh u, nan phanh ka kan nunning le atu kan nunning, kan hnulei kum hra lio nan nunning le atu nan nunning, a kan hnulei kum nga lio nan nunning le atu nan nunning zeidah ai dang? Hi atu i pakhat pa i a ṭialmi lei ah hin maw kan i ai chepmi ah kan i tel, asiloah hi lei ah hin dah kan i tel? A sullam cu zeidah a muru si tiah a tlang a kawmmi ahcun hi vialte hi ti pakhat le pakhat nawl i ngeih lonak in a chuakmi si ti. Pakhat le pakhat nawl ngeihnak mu bia i ngaihpiak khawh ti lonak kha hi nih hin a karhter caah a si. A sullam cu zeidah a si u le nau hna? Timote nunnak nih a kan cawnpiakmi cu Khrihfa na sinak ka sinak ah hin mi nawl ngai na simi hi a rak biapi tuk ti kha a kan cawnpiakmi a si. Filipi ngan pahnih chungah a hme pakhat in 11 kan baihat lai tiah ka ti lengmang i a baihatmi zong nan um men lai. Nawlngeihnak lam kha thih tiang in a zulh, vailam cung thihnak kha tiah a timi pa kha kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Bawipa in sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih nih a zulh cangmi nawlngeihnak lam kha Timote zong nih hin ai thim i zei bantuk thil a um zong ah hin nawlngeihnak nun in ka zulh lai ti hi a nunnak ah fiang tein a lang. Cucu nihin ah hin nang le kei zong nih pakhatnak ah kan nunnak ah hin kan i lak dingmi, kan cawn ve dingmi Thiang Thlarau hong ka bawm. Timote bantukin mi nawl ngai ka si ve nakhnga Thiang Thlarau hong ka bawm ko tiah thla kan cam peng ding kha pakhatnak ah a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak ah zeidah si tiah cun Timote cu zultu ṭha sinak kha mah zawn ruah lonak in langhter. Mah zawn ruah lonak in a langhter. Hika US minthang pakhat nih hitin a ṭial cu, amah cu Khrihfa si ve. A ṭialmi cu hi si. Ka uar ngaimi Khrihfa nun cu ti, ka uar ngaimi zultu nun kan ti lengmangmi cu ti, Jesuh caah tlawmte lawng i khuaruah, Jesuh caah tlawmte lawnglawng i rianṭuan, mah caah dihlak nawn i i lak, mah kong lawng ruah i mah tlamtlinnak ding lawng ruah. Sinain a min cu Khrihfa si ve ko, a min cu zultu si ve ko, ka hrin ṭhan ve ko ti hi ti chim peng kha ka uar bikmi a si ee ti. Mak tuk ti. American Khrihfa an timi minthang actor zong a ṭuanmi pa si cu pa nih. Interview an tuah i cu ahcun an, an hal i a chimmi si cu. Kei ka uarmi Khrihfa sining cu ti. Jesuh kong tlawmte ruah, Jesuh ca tlawmte lawng i pek, Jesuh ca tlawmte lawng ṭuan. Mah ca i lak viar, mah minthannak kawl peng. Ka hrin ṭhan ti le na hrin ṭhan ma ti le ka hrin ṭhan ve ko ti. Jesuh zultu na si ma te ka zul ve bak ko. Khrihfa na si ma sim he te. Ka ngakchiat lio tein ka si ti van ti kha ka uar bik mi si ti. I check hmanh. Kan si kho ve cu kanmah hi. Kan si kho ve cu kanmah hi. Hi pa hi va mawhchiat len ding si lo. Nangmah le keimah kha kan si kho tuk hi hi. Jesuh kong kha atu ah na thawhka na i tiang zeitluk thla na ruah ti ning law na rian kong tam deuh na ruat hrimhrim lai tam deuh nih hin cun Khrihfabu kong nakin nanmah chungkhar kong na ruat deuh ko lai cu. Na thlacam khi van zoh hmang nangmah ca lawng do zakhat ah 80 90 na cam ko khi aw. Midang ca na innpa ca hmanh ah do na cam huaha lo kan cam huaha lo khi aw. Jesuh kong kan ruah lo ning khi a hmang a mak tuk cu. Hi pa hi kan mawhchiat ngai men hnga asinain kan hmanthlak a si caah a si. Jesuh kong tlawmte i ruah. Jesuh caah tlawmte lawng i pek. Mah caah i huih viar. Timote cu khakha a kaltak. Lystra khua in dawh a kal le Derbe khua in Troas in Philippi in Thessalonica in khin khin Berea in Athens in Corinth in a kenkip ah um cu. A tuanbia kan thei dih lo sihmanhsehlaw hihi thong zong a tla bal lai ti kha a fiang. Khoika hmun poah ah khan hehchat tiah a kal i a peih bak in ai peih. Bawi Jesuh nih a chimmi a nunnak kha Timote nunnak ah hin a lang tuk cu. Matthai ngan 16 24 25 Bawipa nih a timi cu Jesuh nih a zultu kha a thawh hna i ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i philh i nan vailamtah nan i put i nan ka zulh a herh. Zeicahtiah mah nunnak humhak a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi cu a nunnak a hmuh lai. Vulei nih a kan timi a kan cawnpiak ning si lo. Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu mah le mah kha nan i pilh lai i mah vailamtah nan i put lai ti. Mah vailamtah put kong hi kan chim lengmang. Zultu ṭha paoh nih cun khakha an i put caah a si. Kan chim lengmang mi kha nolh ṭhan u sih. Rom chan ah minu pakhat nih vailam ai put i mipa pakhat nih vailam ai put ahcun a fiangmi cu e khi pa khi a thi lai ti kha si. Khi pa khi a thi, a thi tluk in khan ruah a si cang. Nihin ah hin Bawipa nih kan ruahmi cu na vailamtah nai put a ti tikah hin na thi kha aw, nangmah cu na thi kha aw. Keimah nih kan pekmi nunnak lawng kha daw na nunnak si cu ti khi a biatak tein a kan cawnpiakmi le a kan fialmi, a kan fianter duhmi a si. Cucu Timote nunnak ah khan fiang tuk in a lang. Timote nunnak ah fiang tuk in a lang. Mah zawnruahnak a tlawm chin lengmang. Midang ca zawnruahnak kha a tam chin lengmang. Midang ca i pek duhnak kha a tam chin lengmang. Cute cu Timote nunnak nih pahnihnak ah a kan cawnpiakmi si. Pathumnak ah Timote nunnak kan zoh tikah midang kha a sersiamtu a cang. Midang sersiamtu ah a cang. Scholar pawl nih an kan chim tawnmi cu hi si. Tahchunhnak an hmanmi cu Andrew le Timote hi si. Andrew bantuk cu midang kha Jesuh sinah ratpitu a si i a biapit bantukin Timote bantuk nih Jesuh zultu ṭha sersiamnak kha an tuah ve ti. Timote dirhmun cu zultu ṭha, midang kha zultu ṭha va sersiam lengmang kha a si. Andrew bantuk cu midang kha Jesuh sinah ratpi kha a si. Andrew dirhmun nakin Timote dirhmun hi lungsau zong a hau. Teimak le sehchih zong a herh deuh ti cu a fiang. Andrew cu chikkhat ah a rian a lim khawh nain Timote rian cu kumkhua a rau. Nunchung rian a si. Timote bantuk rian cu nunchung rian a si. Andrew bantuk nun cu chikkhat te a si ti kha a kan chimh duhnak a si. Voikhat cu ca ka relmi a si mu, a taktak cu si lai lo. Vate kha interview an tuah an ti. Vate interview tuah timi cu voi ah an hei chim duhmi kha a si lai tiah ka ruah i holh a thiammi vate cu kan thei bal hna lo i si lo mei. Sinain an ṭialmi cu tihin si. Vate pakhat interview an tuah i cucu ve a nu a si ti. Va, vanu kan ti lai cu te vate a nu khi si le. Zeidah na duh bik an ti i a chimmi cu titi thi cu ka duh ngai ti. Titi thi cu ka duh ngai nain facawm tu cu ka huam lo a ti. Ti kha ti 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 khat lei a tit khat lei a tit khat lei a tit lai cu. Sihmanhsehlaw a ti ong chuakmi a fale cawm kha ka huam lo ti. Cu nih cun a kan cawnpiak ngai cu. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa he kan conak ding ah chat tiah kan ra i a phunphun in kan hruai hna i a ṭha tuk mi te a ṭha bak a hram a si. Hmanhsehlaw kha hna kan cawm ve dingmi hna kha a rak biapi tuk ti hi a kan cawnpiaknak si. Andrew bantuk zong Khrihfabu ah kan herh taktak. Timote bantuk zong kan herh chinchin. Amen. Cute cu Timote nunnak nih a kan cawnpiakmi a si. Kha nunnak te kha a nun hrimhrim in a langhter ti. Paul zong nih cucu a rak cawnpiak i tuan i ka relmi kha te si. Na kum a no ruangah ti. Zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak, zumh awk tlak, zohchun awk tlak va si ko ti kha a chim duhmi a si. Cucu pathumnak ah nihin ah kan nunnak cio zongah i lak usih law Bawipa nih khamhnak a kan pek lawng si loin midang zong a cawmtu dingah a kan ser ve ti kha Timote nunnak nih pathumnak a kan cawnpiakmi si. Palinak a donghnak ah Timote nunnak nih zeidah cawnpiak? Thih tiangin zulh bak a hau ti kha si. Zultu ṭha kan chim poah cun thih tiang zumhtlak an si ti kha si lengmang. Timote zong ai dang hlei lo. Thih tiangin zumhtlak kan sinak ding kha a biapi tuk. Zeitik ah kan thih lai kan hngal lo sihmanhsehlaw thih tiangin zumhtlak si ti kha a kan fianter. Biathlam chung zongah ka chim lengmang, Biathlam a ngan pahnih a hme pahra, binak ah zeiti? Thih tiangin zumhtlak ka cungah zumhtlak si law nunnak sui luchin kan pek lai ti. Khati kha Timote nunnak a kan hmuh tunai zongah kan van zoh khi khika khin zoh hmanh law kum 80 tiang a nung tiah tuanbia nih a kan chimh tikah a sullam cu kum 80 kum 16 hrawng in Bawipa hnuzulh ai thok i kum 80 si ahcun ka van zuh tikah hin kum 64 kum 60 reng lo kha Bawipa a rak zul ti kha fiang. Bawipa sinin a pial ti kan hmu lo. Bawipa a zamtak ti zong kan hmu lo. Sihmanhsehlaw Bawipa sinah zumhtlak tein um i AD 97 hrawng ah martyr in an thah ti kha fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Timote hi thih tiang hrimhrim in zumhtlak salṭha Jesuh Khrih zultu ṭha a si ti kha fiang tein a langmi si. Kan lamthluan cio hi kan zoh tikah hin tukforhnak tampi nan ton cio lai Bawipa nan zulhnak ah hin. Bawipa zulhnak ah hin cuti deuh khati deuh ti aan mertu hna mer a kan timtu thil hi thil tampi a um lai ti ka zumh. Kei zong ka nei ve. Tlawmpal kan chim hna hmanh lai tlawmpal phundang ka ruat hlah law. Kum 15 hrawng ah hin Bawipa zulh hi kai thok. Zeicahtiah kum 15 kum 16 hrawng kan lung hong fim pah hrawng ah khin a sullam cu kum 15 kum 16 hrawng in hin nu kan si zong pa kan si zong ah pa nih hin nungak duh kan thei pah cu si lo mei. Cun nu zong nih hin tlangval kong van ruah pah a si i cah cun khi dirhmun khi psychologist pawl nih kan chim tikah khi bantuk pa nih nu a van duh caan hrawnghrang nu nih pa a van duh hrawng a van ruah hrawnghrang khi biakhiahnak kan neih khawhnak kan dirhmun cu a si tiah an kan chimh. Kum 15 ka si ah hin Jesuh zulh hi ka rak i thok ve. Sihmanhsehlaw ka zulh taktakmi ka lamthluan tak cu Jesuh kha si loin ralkap tlak duhnak a si. Ralkap kaw ralkap tlak ka duh ning hi khuaruahhar si. Tlangkhua i a ummi nih cun nan theih lai. Ngakchia pawl i ka hruai hna i tlangkhua kam vialte khi kan cawh dih. Khem kan tuah cu ral ral tuk khi ka cawnpi hna. A mak kho tuk. Jesuh zulh kai tim nain ka zulh taktakmi cu khem tuah i malai pem hna in kan i kap cu chai hna in kan i cheih cu. Voikhat hna cu pakhat pa nih chai ṭolhtang a takmi in khin kan hawipa a cheih sual le an i vua dengmang kha. Ralkap ral ral tuk kha ka rak huam tuk. Ka rak ka rak uar tuk sorry. Ralkap kan hmuh ah hin ka ṭhu kho lo. Kan khua hrawng i kawlrak bah man rat ah khin ka uar tuk na an pawng i vai hel le an meithal na va zoh an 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 liang bo pawl hna khi mu uar an um. Tanghra ka awn bak ah hin DSA phit bak ah kai thawh. Ka upa hi ralkap sila upap cem pa hi tha a ka pek tuk ning le amen hei ka ti pek ning a ka dir kam ve ning hi khuaruahhar si. A zeidang an cun kan i chawn huaha lo nain ralkap kong kan ceih bak ahcun kan ka thawt. Ka le a donghnak ah ka sung olnak an cun Kha khan ka hawipa atu ah buhmu sui cung si cun pakhat khi duhbuhmu ci melu si melu kan hei ti le atu suthet timi chimpi ne wanci pa khi hmunkhat i thu dir timi kan si peng. Anmah pahnih nih khin ralkap tla than ka pek peng ka dua na lungdong hlah DSA na sung zong le poi lo OTS a tang rih khualei na on bak in hin OTS lut lai kanmah cio zong kan lut lai ti le buhmu si cung le buhmu vai ah suthet cu an lut khi. Kei kha OTS cu ka thinlung ah khan um peng i kum thum nak tiang cu ka thinlung ah OTS kha a tang rih. DSA kha cu ka, ka, ka sung cang. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin phundang tein rian a ṭuan i kum thumnak ka cawn ah hin Bible siang kai duhnak kha ka thinlung ah a ka chuahter. Atu i ka ruah ṭhan tikah an Thiang Thlarau nih a rak ka ngiar ti khi a si. Sinain a ka ngiar dan kha a phunphun in a rak si le ka fiang lo. Hmanhsehlaw ka thinlung ah hin ralkap duhnak kha a lo chin lengmang i Bible siang kai lei kha kai mer. Ka hawile nih cun a si lai lo na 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 rokhrawl si lai an ti na rokhrawl si lai timi zong an um a taktak si lai lo Bible siang kai hna cu nang hna i thawngṭha chim ding cu a si lai lo an ti cu kha lio cu ka hmanthlak hi zoh u law khuaruahhar si lai Sadeih saw a uar hrawnghrang mirang mirang hla zong sullam nei a sullam zong thei lo i heh chet tiah a bai hat pawl khi kan rak si caw Beatle hla hei ti bantuk CCR hla hei ti pawl uar i state cung hna hei zuan hei ti phun hrawng a rak uar phun khi rak si le Pu Siang Zel atu Thlantlang ummi Siang Zel nih cun pastor ka ṭuan na ti Pa Thawng khualei na kai hrawng i aw na na cawlcangh ning la atu i pastor na ṭuan mi ka zoh ahhin ka khuaruah har tuk hei ti ka khuaruah har tuk an khuaruah har tuk Dr. Dr. Mu Thang zong nih khin a khuaruah har tuk a khuaruahharnak kha ka chimh lengmang a hmaika ah stay a rak zuang balmi ka si caw Dr. Mu Thang khi e khatluk a rak zuangmi bak thawngṭha na chimmi cu khuaruahhar na si e ti a sullam cu kha kha ka van i mer tawinak ka chim lai sorry 1988 ah pastor ka ṭuan cang i tlangkhua ka um i Azi khin hong chuak i azi khin a chuah i Lai siangngakchia hruaitu hi ka hawi le lawng te an si cu. Hawi le lawng te an si a cheu cu kan kan khuan khin tlang khuan khin an hong zam i khi India le an kal i tapung kan tho lai ral kan do lai kawra ka hi kan ṭhuan hna lai ti pawl kha an chim a cel bangin ka cel lo khoi lut ve ko ning ca ti kha ka thinlung bak ah um 88 hrawng i tapung luh ka duh ding hi cu khuaruahhar dawh si cu. A mak tuk. Hawi le kha an fi. Cu hlan hrawnghrang i kan va theih zong theih lo zong ah kan rak uar ngaimi phun khi si ko. Ram ca le miphun ca ti puah kan rak uar ngaimi khi si. Pastor hi hlah maw ka kal tak lai le ka choi ve ko lai ti bak khi ka rak ruat peng ko. Le cutin cun dothlennak caan lio zong ah khan si. 1994 ah American ka hung phan i zeidah ka thin ka nun ah a hung lut hoi ti ahcun atu ah hin cun a common tuk cang nain Sushi tuah hi kha lio ah khan vei a lar tuk rih lo cu. Kawlpa kuang min timi um le khika vei ah khin a van ka chawnh tawn le sushi na tuah lai, sushi boss na ṭuan lai, na rum lai. Na rum lai, sushi cu kan rum bak hi aw. Ka dua na rum ve bak lai a ti. Atu le tu hi telephone zong in ka chawnh cu aw. Sushi cu zei me si le ka ti le sushi cu aw Japan ram ai thok mi si le cutin khatin si le American nih an thei rih lo le kanmah Asian pawl nih hin kan van theih ter hna lai le cutin khan kan ti lai a dawr kip ah hin kan van thiah lai le nang hna cu aw Dakota kum lio si Dakota hrawng hrang dawr vialte khi nangmah nih na uk lai i boss na si lai le na rum lai cu a ka ti. Ka lung hei thawh ve. Rum ti poah hin cun kan lung tho cio cu a si ko lo mai. Rum ka duh lo ti tu hi cu a si lai lo tu ah hin. Sinain rum nan rum ding kha ve a van ka chim tikah khan a chim le thiam tuk le. Cun cun Laimi ka hawile pawl an min chim cu ṭha lo i ka hawile pawl zong nih khan a tuahmi tete an van um pah tikah khan hi tawng ve ko. Hi dawh rumnak si hi. Pathian nih cun a theihthiam lai hi ka kan ratmi hi ṭha tuk. Hi pei caan ṭha kan pekmi si cu ti kha a kenkip in khan van chim cio si. Thawngpang kan hei theih ning zongah annih cu cu hrawnghrang si cang ti bantuk a motor zong a ṭha deuh cang hei ti pawl mu. Motor ṭha hna hi aw atu ahhin cun zei an an rel ti lo nain kan hnulei kum 20 hrawng ahcun a mak tuk dawh si cu. Motor cawleng hmanh a rak nei lomi nih motor kan van neihmi hi khuaruahhar a rak si le cucu i a motor ṭha deuh aw vei vei deuh kha cu 1919 pawl ti lo 2000 hrawng hrang dawh ai cawk khawh cang cu ti bantuk hna khi bantuk a kum kum vei ta hna an van i cawk khawh ai ti bantuk hna sushi boss pawl cu an mak tuk ti pawl cuti ka ti tikah sushi ka soinak si lo mu keimah kan nu nih vei a van ka lem soimi te kha a va si le sinain ka ruah tikah hin ai um rih ko seh. Pathian bia hi cawng phot ko ning law Bawipa nih a caan rem a ti si le a rem ning paoh in amah ministry um ko ning ka ti. Atu a donghnak bik tukforhnak nganpi pakhat cu 2001 in hi kan Laimi kan hong phan i 2000 kan nih kan hon i ṭhial i Laimi tampi i bawmh i chanh a hauh tikah kan ti khawh tawk tein kan cawl kan cang i zeidah a um ti ahcun social worker social worker bak kha ṭuan duhnak lungthin kha kan nun ah um ko. Catholic charity pawl hna hi ka va ton hna le charity pawl nih khan awlnak chim ahcun an ka duh ngai cu an ka duh ngai. Holh zong cu ṭulṭal in kan hei leh lengmang. Cun cun Laimi zong kha tampi anmah Catholic charity le Exodus ti hi through a rat tikah hin tampi kha anmah sinah khan va kalpi lengmang kha si. Cun kan sinah hin rian ṭuan ko. Full time in ṭuan law hi thil hi na miphun caah tampi na ṭuan khawh chinchin lai. Lahkhah zong kan in pek lai. Na lahkhah zong hi tam hi tin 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 si lai, tampi si lai. Cu ruang ah cun volunteer hrawng hrang kan rak ruan lio si le van zuan hnawh phu te khi si cu. Sinain ai um rih ko seh. Volunteer te ti hi kan tuahmi hi Bawipa duhnak si ko lai ti khi ka thinlung kil ne te hin a tang le. Ulanau na ka chim duhnak cu tampi chim ding um nain cu vial si ko seh law ka chim duhnak cu keimah i thangṭhatnak kha si hleng loin Bawipa nih a vel in a ka dawt ve caah ka no lio tein a hnuzulh kai thimmi kha anih nih cun kei nih cun ka philh pah lengmang nain a kenkip ah zamtak ka timh pah nain amah nih a ka kawh ṭhan lengmang. Cucaah cun nihin hna cun Bawipa ka lawm tuk ti dah ti lo khi zeihmanh chim ding ka nei lo. Bawipa nangmah hnuzulh hi a hlawk hrimhrim ko. Nangmah hnuzulh dah ti lo cu zeihmanh chim ding um lo ti khi ka nun ah a langhter. Timote nunnak ka zoh tikah hin e ziah hi hi Timote hi kan nunnak cio a pei rak si hi ti hi a ka langhter ngai. A bik in ka fale pawl, mino pawl cah kan duh hna. American ram ah challenge tampi an tuahtu hna an um lai. Opportunity timi caan ṭha tampi peknak thil um lai. Ministry chung i luhnak in thil tampi khuaruahhar in aan cawmtu hna ding um lai nain Bawipa nih a ka auh ve ko tiah na ruah ahcun thih tiangin zumhtlak te na zulh ve kha kei cu kan forh duh hna. Na no lio tein na zulh ahcun caan tam tuk kan nei. Kei zong kum 20 le kum ngan pastor ka ṭuan atu kum 30 kum 40 deng ka si cang. Bawipa thawng in. Kum 20 le kum khat in Bible siang ka kai i ken kip ah ka kar kha tihin van i zam a tim nain a ka zamter ṭhan lo. Upat hnu hna i Bawipa hnuzul hi a caan caan ahcun caan tawm tuk lawng kan nei cu. Ka fale hna nan nih cu caan tam tuk nan nei. Bawipa nih aan auhmi nai fian ahcun thih tiang zulh kha i tim ko. Cucu Timote nih hin a kan cawnpiak bakmi si. Kan hnulei kum thong hnih ah pe a zulmi an um cang cu. Khoika hmanh ah pial loin Bawipa sinah a zulmi an um cang. Vulei thil nih cun a phunphun in na rum lai, na ṭhawng lai, na ṭhangcho lai, na tlamtling lai ti an ti peng ko lai, a kan ti peng ko lai. Hi nu zong ai dang hlei lai lo, anih ṭekṭek cu kha peng ka si. Sihmanhsehlaw Bawipa hnuzulh hi a ka auh ko ti nai ruah ahcun Bawipa hnu zul ko sih. Bawipa hnu zulh hi a hlawk hrimhrim ko. Bawipa hnu zulh hi zeihmanh nih a tluk lo mui si. Kan sifah te zongah a poi hrimhrim lo. Sifah le rum timi hi mi a kan thleidangtu si lo cu teh. A kan tahtu cu Bawipa pe si cu. Hallelujah. Cucaah cun u le nau hna, mino lawng si lo, kan dihlak in mah le kan ti khawh tawk in Bawipa kan zulh dingmi hi thi tiang in zumhtlak te kan zulh dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucu Timote nunnak nih a kan cawnpiakmi si. Zultu ṭha Timote nunnak nih a kan cawnpiakmi si. Nawl ngai tein thih tiangin a zulmi pa a si. Hi pa nun hi kei zong study ka tuah tikah hin tampi kai hlaw. Nihin ni na theih tikah hin lamhlat namnai na theih tikah hin ulenau na Timote nunnak nih hin zumhtlak tein thih tiangin zultu ṭha nun cawngtu a langhtertu Timote nun nih hin thazaang kan pe cio seh law cucu kan hlawknak le kan i ṭinpimi si hram seh ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.